ជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកបាទគ្រប់គ្រងវិស័យកីឡាប្រដាល់គុណខ្មែរបាទជាពិសេសតែម្ដងបាទហើយបងប្អូនសុខសប្បាយជាទេថ្ងៃនេះ ចំណែកខ្ញុំវិញបាទសុខទុក្ខជាធម្មតាទេហើយឃើញថាការប្រកួតវាបានកន្លងផុតទៅហើយជាការប្រកួតបាទដ៏ជក់ចិត្តណាបងប្អូន1ទល់នឹង3តាមពីល្ងាចមិញឥឡូវបងប្អូនយើងក៏ចាប់ផ្ដើមចូលទស្សនាបដាបដាបាទសូមបងប្អូនស៊ែមួយផងបាទខ្ញុំសូមនិយាយបន្តិចតាក់ទងទៅនឹងការប្រកួតតាមពីល្ងាចមិញដែលរៀបរៀងឡើងដោយស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍បាទ Town Full HD TV បងប្អូនបានស៊ែមួយស៊ែមួយបានឡើងវីយូតិចបងប្អូនបានខ្ញុំចាប់ផ្ដើមនិយាយសួស្ដីបងប្រុសសួស្ដីបងបាទជម្រាបសួរបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទបានកំពុងចូលទស្សនាឃើញថាចាប់ផ្ដើមចូលទស្សនាបដាបដាជម្រាបសួរអេដមីនសំណប់បេះដូងបាទអរគុណច្រើនវណ្ណាខេអេកបាទអរគុណច្រើនហ្វេនសំណប់បេះដូងដូចគ្នាហ្នឹងហើយបងប្អូនយើងចូលទស្សនាបាទសៀចែករំលែកបន្តផងបងប្អូនបាទហើយបងប្អូនយើងគាត់ចូលមើលរឿងច្រើនបន្តិចចាំយើងនិយាយតកតងទៅនឹងបញ្ហាដែលខ្ញុំចង់អលើកឡើងនឹងរិះគន់ដើម្បីស្ថាបនាមួយចំនួនផាឆវីបាទសួស្ដីបងបាទសួស្ដីប៊ុនម៉ៃថៃបាទសួស្ដីវ៉ាន់ស្រីនាងវ៉ាន់ស្រីណានបាទសួស្ដីបងបាទសួស្ដីបងស្មានេះញ៉ាំបាយនៅទេបាទងឹតឡើងបាននំពងទា3ហើយនឹងទឹកដោះគោឆៅ2កំប៉ុងបងនិយាយបានល្អណាស់បានអរគុណច្រើនសួស្ដីបងបាទសួស្ដីឥឡូវចាំបងប្អូនយើងឥឡូវចូលមើលបានច្រើនដែរហើយបាទបាក់សៃប្រយុទ្ធនាគខៀវបាទគាត់សោចហ្នឹងហើយដល់សោចរឿងអីទេឥឡូវនេះយើងចូលទៅកាន់ប្រធានបទយើងតែម្ដងកាលពីល្ងាចមិញនេះកម្មវិធី Town ទទួលបានការគ្រប់គ្រងភ្លុកទឹកភ្លុកដីបាទដែលរៀបចំនៅទឹកដីបាទខេត្តទេសចរមួយអរផងដែរអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយកម្មវិធីនេះគឺមានការប្រកួតគេហៅថាជាការប្រកួតលក្ខណៈថ្មីនៅកម្ពុជាមិនធ្លាប់មាននៅបងប្អូនមិនធ្លាប់មានការប្រកួត1ទល់នឹង3បាទ1ទល់នឹង3អ្វីដែលយើងសោកស្ដាយកាលពីល្ងាចមិញណាកាលពីល្ងាចមិញពេជ្រសម្បត្តិដែលជាកីឡាករវ័យក្មេងនៅកម្ពុជាទើបតែឡើងជើងបានរយៈពេលមួយឆ្នាំហើយប្រិយមិត្តពេជ្រសម្បត្តិដូចជាមួយឆ្នាំនេះទើបឡើងជើងបានមួយឆ្នាំគាត់អាចវាយ1ទល់នឹង3បានណាប្រិយមិត្តណា1ទល់នឹង3អ្វីដែលខ្ញុំសោកស្ដាយបំផុតគឺគាត់បានវាយគូបដិបៈម្ខាងទៀតនោះឲ្យសន្លប់2នាក់ហើយមកវាយកីឡាករមួយរូបទៀតឲ្យរាប់បាទល្ងាចបែរដូចជាសានសំអន់មកវាយក្រោយគេគាត់វាយឲ្យរាប់ហើយលទ្ធផលបែរទៅជាស្មើវិញបែរទៅជាស្មើចឹងខ្ញុំដេកគិតមួយយប់ខ្ញុំដេកគិតមួយយប់ហើយខ្ញុំក៏សូមរីគុណដើម្បីស្ថាបនាក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកគ្រប់គ្រងវិស័យកីឡាប្រដាល់គុណខ្មែរបាទកំរមានណាប្រិយមិត្តណាកំរមានណា1ទល់នឹង3ហើយវាយគូប្រកួតឲ្យសន្លប់2នាក់ណាកំរមានណាហើយវាយគូប្រកួតខ្លួនឯងអាលើកចុងក្រោយគឺទី3នេះវាយគេសន្លប់2នាក់ហើយមកប៉ះមករូបទៀតនេះវាយសានសំអន់ឲ្យរាប់ទៀតដល់ពេលលទ្ធផលបានត្រឹមស្មើដល់ពេលអញ្ចឹងប្រិយមិត្តខ្ញុំមានអារម្មណ៍មួយថាឈឺចិត្តមានអារម្មណ៍ឈឺចិត្តក្នុងនាមជាអ្នកគ្រប់គ្រងបើគាត់ប្រឹងប្រែងប៉ុណ្ណឹងហើយបាទសួស្ដីលោកគ្រូហ៊ុនច័ន្ទរាជបាទជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងគាត់ថាជាជ្រុងមួយនៃកំណត់របស់ខ្ញុំទេខ្ញុំចង់និយាយអ្វីដែលនៅក្នុងបេះដូងរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងចិត្តរបស់ខ្ញុំត្រូវតែនិយាយក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកគ្រប់គ្រងវិស័យកីឡាប្រដាល់គុណខ្មែរនេះគឺជាការពិតណាហើយខ្ញុំសរសើរបាទសូមសរសើរកីឡាករទាំង4រូបដែលវាយហ្នឹងបាទគាត់វាយគ្នាអស់ពីសមត្ថភាពតែម្ដង
kháng bay nó có viên OP xa mặt tập hiếp kháng mà nẹ nế viên có OP xa mặt tập hiếp ở vây đây khi ông ta sao bây xa mặt bằng phát cứ châu đây cái lá có tiền bay rụp đu bà khi ông rộp mình tích chương xam sai xa đây thì tại bây xa mặt bây xa mặt cứ ở tầng này ô vầy mặt bằng một tăng nà bây xa mặt một tăng nà xong rẻ xa tùm rung bạp nâng bà bác chúng đang thả lẹ khăn cam vị trí bà kê có phải tay chúng chóng rì côn tích đàm bây giờ thả bà nà thế chúng mình thấy chọn bà lấy chết chúng khơi bài được chúng sẽ bài chất nạc chúng trey o nà vì bố việc play bỏ tê mơ máu về tệ tiên nhập nạp bà rõm bỏ tê có phải tay chúng sẽ nông bò anh chè chúng sẽ nông bò chúng biên ca sẽ nông bò bọc chúng không bèn chênh mà tật tưng tư tí chúng chóng sẽ nông bò thả bà sân bây tôn đường mùi mà kháng mùi vay kháng bay ở sở lọc bì nè hơi rộp nè tí bay tiết xong ai kháng mùi chân nè tư bà xong sở nông po phần năng bà sân chị thơ ban đức bích sở bát là nghịch bánh nhé xong sở nông po ai à kháng sở than đi tu tu thao à phu lê chạy đi thử ví ai bích sở bát chân nè tư bà sân chị miên cả là này lưu cao xong à xong à còn là thằng trong anh chị mà tham mà giúp để mở hai sông tỏ xa quân không ai bao giờ ngóng về một tầng bay tầng bún rút đại quạt bạc cuốn bóng sông công e bị e bong mùi ban nó ngày trăm trong cha tây bà này còn e bị e trăm trong đại chun bà con e bị e trong bàn thá bóng bóng còn là thằng đi còn là hai chim mà trung bạc trong tê chỉ ca sơn đông po bị trong tê bị đội còn mà rò miên na mùi vay bay hai vay pi sờ lạp hai vay nẹt tị bay rót tiết mình nghe miếng này về mất rip á kiểm ai rip nó sọc mai kiểm ai rip kẻ lái con ai biên sờ mặt tập hiệp và hạ khiên lơ luộc khiên tị túi kiểm ai rip và pan prom sờ nang vung noi bà nè kẻ lái co pi rup xây tiết bà khơi đấy là tập hào nhà mày prom sờ nang vay ai bà chọc cam và cút bàn tay mà nẹt tị tay đi cứ ăn tết nó tập hết tập gôn sral hai con ai vừa ban chẳng thiết chồng ố bà mơ là cái bánh mơ ba sọ bà mơ ba sọ là phải mất á bà viết đáy viết kia ố bà phăng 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 thèm đòn bà phăng phăng thèm đòn chẳng thể tôn tình năng rương ra cái bóng phốn khởi thà nhẹ sạch cái nghịch mình bà nhẹ sạch bà nhẹ sạch nè bóng phốn chẳng tiệt tôn tình nâng ca sản ông po bọc trong nick trong cật tha vì mình thuần ngồi về chế còn là tha chia ca sản ông po con ông niêm trong à chia fan chia nẹt quan tro bật đắng mình cào mà pay cho nắm trong quan tro đại sang cái đây sản lãnh bọc trong sản lãnh quân khai chẳng trong tôi ta hiên ri quân ở bay sát tháp nào trong ắt nị giấy ri quân làm bay chọn bật lấy gì quan tử xây than thì dây đôi giày đập thùng bong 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 mình pinh chất bài châu mơ cho mấy không nẹ con tro trong bật và cát đó cái score trong chậm mát đôi chân ngay chân bà li đùng bà bong li đùng bà bong pinh chất bong lọc trong cháo thôi bong bài châu mơ trong tên mà đấy bà cầm áo y tơ thì chị sầm đây bao nhiêu trong thì dây bật đá đi trong thì dây sầm ra tận nẹ con tro bật và cát đây nẹ tai score đôi bong nó bài dây mình bài châu sập trong thì trong ập trời cả thế mà đấy bà trong trai ca tận nẹt con trâu bật vào cá đây nẹt mình con trâu trong bãi châu mới thế bao đó bà trong bàn bên hai bo châu mới thế trong hai tay nẹt đại con trâu trong thì bà trong thì dây tay chấm pu nẹt con trâu trong thì nẹt đây mình con trâu châu mới thưa ấy cứ chỉ ca bật nè đây cứ chỉ ca bật trong trai hiên thì dây ca bật trong trai hiên thì dây ở vai đại trong trong bàn nè mình chơi chất bo mình chơi chất tranh bo nãy ngày bà con chơi chất con tranh tay bà trong ắt miền từ tô một nô hai mươi bon thế bà đấy bà hay khi ông có đại score bon không trời nè bon bà sụp hàn âm gì bạn lo bon ní con là tha chia mà trung trong tế về mà đấy con là tha chia ca kịch bạc trong mùi tế bà bảo bon bon pin chất có tam năng bon bon pin chất có tam năng tới sai lư bon bon ca kịch bon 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 này còn tha ní chia cầm đất bạc trong mà trung là ngay nên mà trung chẳng tẹo tôn tình năng rừng ra đi nâng à lời này còn xong A bị A nâng à lời miền bom bom chương còn xong A bị A bom con trop ôn thì dây nằm bây giờ tháp nè mà trong miền tây chọn phần lịch nè bom trong khi quạt vừa là o hai con là tha trong trong ai quạt cay sầm rùi trong nói cla cla
đời xa cầm rò miên nè mũi tôi bay hai mũi vây à kha phía kia bay ai sẽ lập pi hai ai rò mà nè thiệt chắc không sẽ nằm po pi nắng ai qua tư bà con là hai chia ca bật đại trong trong này giấy nè bà này giấy pi sầm bát tiền admin chạm ở rầm bà trời bao ôn ngày bao ôn chui xe chạy lại phong ba cái lô khơi đó bà thợ đặt nôm đại điệp trong cam vị thi bạc bà cú tại ao chứ nè bà này dây rung tới khi ông men tới bằng pho cũng đất bong pho nè tam khi ông ấy còn là tha khi ông chỉ ca kết bạc khi ông trong trong bà sân chỉ miên cam vị thi cầu chứ đại điệp bẹp nâng á bà sân chỉ miên cái lá con nam miên sầm nàng đua đại cú bà bạc cút mà khang tiết ao sập lấp đuôi cả là này bị sập bát hói ai nẹt tị bay nẹt tị bay hai con ai vi rập khi ông sơn nôm po tại khang sát thanh đi tụt tụt thao bạc khi ông sơn nôm po ai chấm tam đong ba sơn nôm po ai chấm tam đong xong ai quạt chia tay mình ghi thế về mình á bị sập bát có tay mình sơ này là cái máy ham tay thiệt ba là cái máy ham tay po thiệt bị sập bát xong bây giờ thanh xin sai bắt đầu cho con có vi mình sơn lấp đuôi bị sập bát này bà chẳng bàn tha về mặt bà cả lần này đi thì cả lần này oa cha mùi đá bà là người mạnh khơi tha cụ bị sầm bát lang chưa mà phay khe ví dụ á bà lang chưa mà phay khe ví dụ số mơ không nhẹ sai nó không nhẹ sai chứ mà phay khe ví dụ mong bón men thoa mà ra đi mong bón á mình men thoa mà ra đi bà khi mơ thấy bò bò này bà đo nó còn bà tay cho mặt trong dây long và thiên là bát này đo cu cả lâu lên sai cả bát này ở lâu lang từ vai rồi còn lang từ dạng mạch trong này dây đòi tròn mà chết không mắt không ai sẽ co cái đó đi bà trong này dây trong mông này cu sai cả bát lang từng ai ai cũng lướt hết pha rom ăn khi cho mặt này dây và trong chúng muối nữa bà vay mà cái tay cũng từ ao nón thẹo và du cam thi kia bà bạch lang vay trong đó cu sai cả bát thấy vay mà nâng bạch vay thì nè không thì cái trăng trong đó sọp trong cái sọp từ bệnh mờ mốc trong con mờ từ giấc mơ cu không cái vây bị du lau cướp cướp lau chưa mà phay khe bị du đào pe cu sai cả bát mà cu đâu quay kia trong hai sập đò này nữ ta và bắn nắng ớt ta nè ớt chơi không mà ớt chơi không mà không dây trong bề mặt này cái sọp trong cái sọp từ trong giấy cao bất khiêm này giấy đói cái hai tha chất cục đất khiêm này khiêm sở lãnh quân khám ai khiêm dô khơi bạc nát khiêm giấy trắng ấy bà khiêm giấy trắng ấy ô quân bóng phong đại châu tu sản á bà chương pram rồi nè bà xe bà to phong bóng phong bà xe bà to phong admin khiêm mơ hai hô chân cam vị thi nâng mình dô tam bất chất bạc bà kê bóng dân công chôn bà lịch dân cu tài rung bà thái em hai dân lược tật chật hai ai quát bà cái sụp rùl cái đầm rơi vinh nên ngày bề mặt là o hai bà bẹp nâng là o hai cam chưa chưa đại miên đi này dây chân móc admin sầm nắp pin bể đồn rồi bị vi lùm lùm hạt pel ba này dây ban lo bao mình nghĩ vay sầm nắp chẳng bay thì ba trâu ao pin sầm bát trên bàn trầm trâu cầm khăn phao này dây nâng ban tại choan phần lấy tê ba chan cu mui cu pi đại bà sầm bát ban tiền bà ọt ban mưa đào chọc bong còn trò xong đấy bọn này sợ đai mòn sợ đai gòn miền này đằng này vì thay tất là ổ bà bà cốt lẹc ạ bì xe phong bà vì thay tất mà chết bọn ơi bà bùn nè tí bình xong bắn còn vay bình bà bùn nè tí hay thay tất tiết ta còn tờ rùi ớt là khiếm xua tờ rùi ớt bà tên mà rùi tí bà bùn nè tí bà đây mất xong ai được không vay thôi mà đã bay tất bay tất nè, ở trăm bay sầm ra thế vay là hốt đi bay sầm bát mới bay tất trâu mà đấy mình cầm pi sam sắp tới chiên sam sập ở chiên đại thì nè từ sai sập đại thì tại bay sầm bát ai cho ban trong mình dây lơ bay sầm bát hay trong mình dây lơ cam vị thi tháo này tại và chưa bay được hết mà ai chỉ bàn tha làng khang mà gặp với trong cảng nè cho nên vay thì na thì dây trâu bong ba trong dây tam ca kịch bọc trong vòng vòng đó hai mũi bên tiết bom bom đây là trong ban ABA bà lấy trong đại ABA chun bà cái lô bom bom miền càng nghe ấy thì ấy bà chạm một flash trong châu từ mưa sấn
chăm phép bóng bóng á bà chấp bắp nâng đôi chim mình lọ tì bởi đó hai bà sân dương vai mùi tôi nâng mùi mình ai rộp vì đòn tì nâng khi mình đăng thai dòng mạch đai bóng á bà khi mình đăng thai dòng mạch đai quan là tha nhóm xùm nông po ta mà vấy đái bà nhóm dốt nâng đăng nào bà phốn bà khi ông chọn giấy tha bà phật bà đại phật mật bà còn là tha chỉ cai vô khơi bọc cho mình trùng bà thay phai xong khăm à rốt thang mình toàn hiện mùi tôi bay ở phòng cu bà cho xong ăn giấy đem đó bà cu đại là khăm à khăm ấy nắng trong xe giấy à bà kỳ lô khô khnì phòng rốt thang bà chan phơ ri ác video ở phòng bằng pro bà nghe bà phôn nâng ai chẳng bàn tha bà phôn ai bà mình nghe thế bà phôn xong đi chế đòi trăng tham mình nghe thế mà đó nên mình nghe thế mà đó ni cứ chỉ ca bật mình nghe thế bây mặt bà mùi tôi bấy ô bà mình xong mới tới dây lơ cái lá con đi lơ cái lá con đâu ở thế bà chạy sau đây dừng mơ hôm nay luôn anh mơ là chạy chạm nhẹ chẳng trao mình đôi chạy vậy chẳng tao đâu mi chụp mình cho nên xong ăn chụp mình nhưng mà tam hôm nay cho mơ thứ bà ta đông ta xong kia bà tại là tập hóa cắt hai cứ háo vậy bây mất bà cắt hai cứ háo vậy nè giờ mày tao rôm mía nâng rân sờ rót cho mơ tới rân sờ rót phơi bàn lò bàn ngày mày xem thì dễ đập bàn nâng bàn rân sờ rót có phơi bàn lò bàn thì dễ bị thả anh đang đại bạch cụ du khang bay nè luôn có ăn mà lên trong vi chỉ mùi admin mà đòn ý bà trong vài mực xem bên sầm bát lang vi mà đòn na có lo mưa đại bà giờ nó tới bập hết cái lá co mình bén lang tới lung lung ai lung ai lớn á ai khiom sờ nong po món khiom đi dây đòi tròn đó cái lá co mua chụp nút đây lá tơ lùm lùm nó khăm khăm ấy ót mà khăm ai kia ót đây mơ video luôn ai ngót vài chọc đây chạm video mơ ót nè à, chạm video chắc à ê đây mơ comment kia ót đây mơ vì du luôn ai vài ót nãy khiom làm cha tư cái lá co đây vài lùm lùm ai khi nhóm thì dây tản tròn thế khi ông ăn miên tư này do chặt tục đại na lực chương này đi nè nu khi ông ăn đi khi ông ăn đi này hãy cùng kết thai khi ông thưa video và đá học được không YouTube mà khai thác cho bạn buôn làm rồi ngồi bay ba mà ngày ba bay đà la pi đà la mà đà la chung ca ngày làm bạn mà đi luôn không khi ông dây tròn ca nghe khi ông trả ơn một say tiết mình bán trong bắt đầu từ lơ tay bắt đầu lên thi nè bà phụ nè chắc trong tôi tại hiên thì dây hay nè bà trong tôi tại hiên thì dây bà vô ăn thì dây ngọt tư dừng dây gà tiền đòn ắt đi chắc toàn dừng bung co chơi dừng dây tư dừng khơi ấy nè ạ sạc cam được không vì say để dừng sạc lại nhân dừng dây tư bà dừng dây tư còn ai thì dừng chơi máu chê nè sạc tập bị ạ sạc rùa chơi châu à bà cắt cùng vì bây giờ mai dưới biên sao là thoa lọ nè nè dây này anh mình sẽ đắp ngay cái đó này anh váy trong bơ mờ nè cứ chỉ cà bật cái nhóm chân mong á trong ri con á ri con á trong dây trao trong ri con kế trong ri con à bật đá lá bà dân chưa trong ri con hai kia đại mưa video trong mình bán kia mình score trong đấy ba nè subscribe pi rồi k về sao mà pay mơ nè và bạn đang chặt toa nẹt được nông sọc mai chứ những cái squat trong con mình tách đai ba mà phây mơ nẹt nó không chắc mình đai thay cái lá co đó mình khơi video này không dây bị phụ quạt đi quạt khơi co phải thay quạt mình cài ri con mà chăn nam mà cái pi chăn nam mà cái đào cù này ấy trong bơ mờ dây men mà đào trong bắt trao bằng hô cù nó cao mơ tiệt mơ thấy mà mơ vậy kia tại là mơ thấy và chạm phải bao bao kiểu giờ tụ sạp mỗi tiệt tụ sạp đi chọn lại vậy mà chạm phải nhà game mình ao chưa giờ tụ sạp mà cứng tiệt cho ao nhom tiệt nhom giờ lấy ai đặt nói này phải xong dây cáp đó bao bao nữa mà xong dây cáp xong chân ba mười kí lô phong bong ba sụp sôi admin ban chụp riêng su bong bong tổ ở khnì
dương thưa chẳng à bông phồn rì con du du đó cú ạt bơ đó cú ạt bút đạch bài luôn ai bông sponsor kia chắp tê nó sponsor kia chắp nè ai à vay chứ tê bê nông hơi đai nè ai rong phiếp lòng bạc vết tà niêm à chắp cú ạt bán vay bà nì cứ chìa ca bật bà bê xâm bát nâng xa rạc đẹp bà khô cà lô khí bà bê xâm bát vay cà lô học ấy bà nè cà lô học ấy ai bê xâm bát thôi bà trời bàn cừu con riêng bơ xạ sật chanh cho bọn rồi hột mà xôm su admin nâng khai nạc nhóm prevent mà prevent bình tì thế nào mà bọn bọn dưỡng mơ chết ban mà khê bà xe áp bà to bọn mà ban mà khê bà dư mới bàm bạch bà còn nó tra lai ban mà khê bà dư bà xong bán vay bà nâng hai nâng miền nẹ tư giúp mày hiện bòi bòn mạnh gì gì nè nè tư chạm tập tư nâng nè nè kia thưa chạm đạch cho ngọp ơi à nè tư nâng kia chạm tập tư thế hay không biết ai chui ấy thế chạm tập mơ bằng nam kia nâng mà ai mua bên chiếc chạm nam phía tư tam sự viên mua chùm đúng hình chạm ọt bà chạy tha sạch tha ni nà thì xóm xa nông po bụ bong bong đại chứ mà chạm sự viên bà đăng chế bác mơ comment Facebook phong bong bà ôn dương quát comment trời ca ấy cài lòng o ấy xong bong bong mơ ẩm pí tức chất nè con trô phong công kỳ rì côn chong đạch cho ngọp hay nơi ta máu ta đáy là máu ta đáy là ná nhầm xa nông bò bà phân năng ti hay nông video like thay ni bà bong đa prevent qua dù hai bong tớp xu rập ngày môn bà admin chung mua bất xong đà anh chàng men ba chúa chàng men bà vay lo cho mình sầm bạn phôi được giấy trơ mình miên tê bay bay mùi sầm bạn mơn mình kia mình đại bà ế bà bỏ pa kia miên ấy bà ai cầm đo ban mùi này thật vậy nè dụng mình kỳ lâu lơ ha bẩm bẩm vì mùi không cho chật bằng ai nè bà đã bổ ra cho mùi sầm bạn cháy bơi bà dương thì giấy pi sầm bạn tập hiệp á ở bên sầm bạn nó kia nó cháy nè nè cháy á cái là có comment nè cao bị chăn am tới cao bị chăn am tới cho tôi bơ bật đá này club được group bay sập hắn á bay sập bắt ở toàn biên chung mua hay nào bay chả ăn thế bay sập bắt tới tận lang ba mà chăn am lang ba phần năng à ấy cho bơ răng bật hai tiền nên được group bay sập hắn thua ban được gì prap không tha bay sập bắt lang mình đo bay bật sập thế cái là có nè có bật tay đi bê bà chạp bọn đi giờ cười sao bà đại sao tại ca phật hát prang prang ca bì mà chân nam chương bì chân nam môn lục rút bê chạp hát thông giấy bà không đáy không tên côi nông bà chùm mùi admin cầm xong đấy nế bà không dây chom chom chùm mùi chạm bà admin cầm xong bà cầm xong mà đang cầm xong đó chùm hai chùm mùi con đáy trái thế bà đôi kiểu cầm xong đang cầm xong bà chùm hai chùm mùi con trái bà ô ngọp hao admin stong đa mộng chân tê ấy lư tay sầm lê nhỉ bà hay mộng ở mấy bà mộng ở mấy bà phòng bay rơi vô ơi bông bông xe và to tiết bà lạc ba mặt khéo bông bông chồng mà chắc là giờ tu sạp màu mơ lấy công một lần ơ ai giờ tu sạp màu ừ chị âm ấy kì không giờ lấy công nặng ở còn lần bà bà ôn đi dây trờ dây đông tới xong chanh mau ngày đi xong rì côn là bây sạch thạp bà nà tê bà đã xa khơi cam vị trí lõ hà bây xong bát vay nghe mạnh nâng có em nhưng chẳng xong này có chong xong nông po tới kháng sạch thạp ni tù thao phù lê chê đi chì vi nâng xong xong nông po kai chấp bạp tích bà cài tích đấy bà đi côn đã bây giờ thả phần á bà bong bong dốt tới bị cha là na có dốt bà bong bong mình dốt có tam đằng tư bà cam vị thí cứ bà chia prey phía bình bập hồi bà chia prey phía á bình bập hồi nơi lao tại chồng nói mùi này không đê kết mùi dốt chồng kết ha bình xâm bát còn vi cú bà cuốn mà khang tiên lúc bay tôi mùi nó còn vấy xa lọc bì hồi nẹ tị bay nâng có quát ở vi rộp này là tập hóa bàn trầm xa mơ
ban trâm sma chăng khi ông sơn ông po tha bà sơn chia miên cả này đôi bịch sầm bạt nâng sông mày cay cho bạc bẩn tích chong ao nẹt đại cào nhở đại đại vay cào tiếp hay ai vừa ban đôi bịch sầm bạt vay pi sầm lạp hay nẹt thì bấy ai vía ở kê rọp nẹt thì bấy đứng tiếp chăng sông ao phía kia mà nẹt nâng chia nẹt tư mình nghe nào na kê từ vay mà đo sầm lạp từng bấy thì nó về mất á ba do bên nào từ vay còn mình nghe đây nên chỉ cài vô khơi mặc sông ấy nè bà chỉ cài vô khơi mặc sông thế hay bà sân chia dốc bà từ kết bị cha là na của dốc bà sân chia mình dốc cuộc chồng đang thương mạch đây còn là tha khi nhóm chỉ nhẹ ri côn là bây sạch hạp na mà nẹ mình men chỉ nhẹ ri côn bà đạp bây chọn bà lấy tế bà xôm chụp riếp tới bà ôn tha khi nhóm thuê vi bà đáng đi đôi chìa bây buôn chân em ấy bà bây buôn chân em ấy anh chân chúng kết ra là mong bọn bọn này thuộc squal chúng nâng đăng bị tập chất bọc chúng thật chúng trong bà nào vay nế nâng này trong bà nào vay bị vì sai cái là bà đá quân khmai cứ trong trong bà này cứ trong bà quân khmai vào dưỡng từ mục bà nế bọn bọn này là lấy chúng đặt e bị e bọn bọn này bọn bọn này xu rộng e bị e bọc chúng bà e bị e chúng đặt lấy tờ gái bà chạm một plate chúng vay e bị e sẵn mà chạm lại bằng vốn chờ ấy chạm lại mà à lấy khi ông pin này bằng vốn á bà cứ nói càng lơ cái năng tầm đong lấy e bị e bằng vốn bà lấy e bị e bọc trong này bằng vốn su rô một năng chào mọi người cho room xe và chạy lấy và to tiết và ở chợ đó nhà đi trong cam vị trí nơi sở than đi tôi được thua cho chăm lần này giờ sao ta tay bon thời ca thì giờ sao anh tay bật phong bật bật phía bon phong này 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 giờ tủ giam đây tao phong này tay bật bật phía đang ngày bong phong bà chồng xong dây tết tiết bà bẩm bò rồi nẹt bà lẹ vô ấy bà ấy bật phía phong bật phía bong phong đang ngày sầm bát ba thay hai rô mà ba chàng chân lo này trong cái thay chân đá bay tôl muối cù vay sầm lạp pí cù ao bị sầm bát chỉ nẹt chỉ nẹt từ xong này dây tơ bong bong anh bắp cà bạc cụt ăn vậy đồng tới trong đăng thà chấp bắp này cả bạc cụt nó cứ khang tháo bà cái nẹt rib riêng mèo có bà ta ở vậy đại sầm khán có là thà chỉ cả sầm nôm po bọc trong tế trong sầm nôm po ở miền ca cai lầm o bản tách như ngay cai lầm o bản tách đẹp nó trong mình men thạch trong nó chỉ nẹt ấy miền một miền một ấy bà từ cho ngay cái cai chấp bắp ấy bọc cái con là thà trong tăng niêm trong nó chỉ nẹt control bà vì sai cái là bà đá quân khmai mà nẹ ta bà nông bà mà nẹ ta bà nông nếp bóng vốn bà anh chân chung sân ông bò chung kết thao sầm bát quạt tăng nè châu đáy bàn lìm bà ọt ấy nó ngay bà châu đáy bàn lìm cho ông nè lời nghiệp mình măng rê bà xong ta xa bà chung tha ốp bây giờ bắt tao lâu ấy ọt tao tê rông nè chúng tháo tay để miên nào vay đại thay mày play chun bom pháo chun nứt chì càng group cam ở vị trí đại riêng riêng đại sát thanh đi tụt tụt tháo nhóm anh đi dây thứ sát thanh đi xây dây nhóm dây đại tháo mùi thì mà nứt chì càng bật chúng group kẻ tha sâu rồi bắt tháo cứ miên nào vay đại thay mày vay đại play chúng bom pháo ai chờ rung trăm mưa và to tiệt đôi cho bong hạ sọc hình bà còn như vậy bạp trong tha nơi cam chưa nâng miên sai cả bát bị phục lục bà lấy đi cứ miên mền bà còn như vậy bạp trong đôi chương mà cho năm pi cho năm ấy bà mà cho năm chương pi cho năm ấy có bạp trong ấy nè có tha tay tiết nơi cam chưa nâng miên sai cả bát bị phục lục ca tờ bó nó prong nâng rip cả lô hóc á bà có bà tay cái máu cứ rip hóc bay chích bà cứ ai pcc con khmai
cứ chiếc sai cà vạt lủng đập bị phục lục à là nó dương miên á sai cà vạt bị phục lục quân khmer dương miên ấy bà dương miên sai cà vạt bị phục lục nhưng chẳng cam vị trí dương khơi sa phai bà ở đây ca đầm bông quay nơi cà bông spư lúc tất lúc đây nơi cà bông spư thương thì ra lau chân tria pa thi go mẹ hen phê pa chỉ mui nâng thương thì ra có cào thế có cào vi có cào đây có bông sự từ vi nơi có con có cào nơi có con nó phải mình bạch đặt bò là tê thế có cào đây nên cứ chơi cá phân nó phải mình á hay giấc cả lâu tối từ vài giết sập bao cả lâu tối chứ mà sau nó cả lâu tối cho ra mà tay trong coi mưa tăng bị cu mũi là hốt đó cho ca bạc cụt tài lực lên tại cu mũi luôn mà trong chân mơ rồi bọn bà cu đó trong chân mơ rồi bọn bà nó không vì dù đại biên bảo màn khay đó ạ biên cái nhóm đi bà cu đó mà lùng lùng ai là đang tự xây mà không bà cu mũi cu pi vay nghe sang đang bạ rính đó anh mà nước cha vay rồi sập chân mày vay bàn không tâm hạt phong không dây chắc không hãy sắp tao bởi chư chắc mừng coi mơ video luôn ai tư trong ọt miên tới khai cho lúc khăn chấm thế ở lúc chưa mà nó mà hạ chuẩn chắc không trai tài hiến ở dây bị ở lúc bà bắt bong dù tra quân mày bà trong miên tên hạ bông trai bông sản lập vì nè thì bây rộp hồi tại ai mà bà bây giờ lỡ được xong dễ không ta ai nè chỉ rừng mùi đó lỡ nhưng chẳng bỏ bỏ nó kia bà ê bị ê chông cực chông đạn nơi không account bọc chông nâng ai bỏ bỏ ná bà đại bỏ bỏ su rộp account ê bị ê bọc chông nâng ê bị ê được miên lê xôn xôn mà phê bàm bay xôn xôn bàm bí học buồn bà học buồn nâng cứ chỉ ê bị ê bọc chông hay cái là có đuôi xâm bát bị bà rộp nạp bỏ bà là bấy á xâm bát nâng còn tương tự là anh chương ba mà chân em ấy tay tiết bàn tay tiết bây giờ quạt phọc hạt bàn tay tiết hai chương ba phía tay sập bát á mà còn miên cả đa lên phạc xì bà chong score rồi chết lôi mơn mà bà cụt nế vì bà ấy ở lại ní dương khơi nháy bì xa mà tập hiếp khơi nháy bì cổ bích bà khơi nháy bì cổ bích hay ở lại ní lục rú bích hắn còn có bông tài chân này bà thèm và chân này và thay em tăng bốn sức tăng bệnh sẩm bắn và nó biến con sao con xanh chứ còn là thay pi nâng cư lệch lô trên kê nên bê ba chạy bắn chẳng bà sân chỉ trong xì lôi thông nó kì vay nó vốn mà bà cút con là lôi ô bà thăm bà thay em đọc mơ nở lá pram mơ nở lá xong dễ vốn này kì rốt tà nẹ miên sẩm bắn tập hiếp đi nẹ miên sẩm bắn tập hiếp lăng lưng lối nhé đôi cu mà cu vay chùm rút sai cả bắt nhé sự viên tới tầm mà đong phi đong kì lại ai tới ấy nè kì lại ai tới ấy tới rồi đấy chứ ngoài ví dụ cái là ngày là mà phơi chiêng khê còn đó cu nắng thẹ ví dụ bạn đọc khê phong bạn mà nữ chiêng mà mờ nè kì lại mờ để sao ấy kì quan tro khang pích bạn kì lại mờ đúng không nè bà sập bắt từ vay tại lò ba sập bắt từ tờ vay nữa nhầm đăng thà bong cho này dây cu nè bà không dây cu nữa không dây cháo bà chơi dây chom chứ mua bà mà khai cười một buồn đong ấy tam sát than ấy bàn dễ trắng thì khăn trong nó còn khăn trong mơ luôn anh và mơ luôn anh mà khai vay buồn đong và sân ơi vay mà khai đọc đong luôn vay đọc đong đi bóng đôi trong đáy phẩm phần từ phẩm môi từ phẩm phần cú ăn mưa mà cú đáy bà ý đôi trong đáy chẳng bà bóng cái bao nhiêu bà prop hiệp bà mà chúng ta chân chân chú mua mà xâm bắt ở nà cốt lò cài xâm tiên lò xâm bắt công ai còn lại cả lâu thường mất thay cả lâu ở ban vay stra vết tục ở bệnh bồn sật vay fly vết tục ở bệnh xâm bắt bà nếu bà tư dựng viên bị phốt lô xò bà mùi khay bà cù khmênh bây khay bà đằng đai bà ơi phú có cất đôi mùi đai và bà bạn này
vay đôi sầm on nâng sầm bạt bàn kì hầu thà nẹ mà vay vậy đồng tới bay bay nẹ đai vay một bên sầm bạt đang mau mèn mau lốm ấy mau mau vay á mau được cái mau vay mỏng và con đã cua đay bốc được cũng không được chết tha vay cho báo lốt do mà bàn lim coi chăng bà a à, và sàn sầm on coi chăng máu vay lột bà máu vay lột bao nhám bài nói thế bà ngật là ngày này bà chị trăng bảo khả ao tới riêng chồn màu à, riêng chồn màu tới bàn nôm phần tia bấy này tập đọc cô pi của bóng hôm đó nó phát hiện đọc cô chay bà bật năng bọn thà tư bà giấy ca bất bóng vô cái shop đang thương mạch bà shop của shop tới bà thương mạch bà được không giấy anh thật cho mà bên ai có cái lá con na thế bà bà bình chất không có bình chất chọn rộp an không có rộp an bà chọn rộp an không có ọt tư chọn ọt miên từ tù mà nó tù mà ninh ấy chỉ mùi bọn bọn tê hay không là giấy chọn khơi mách không thà chăng cho ọt miên lẹ cậu non chạm giấy thì bà giờ mày đai cù của mùi cho mình nè chạm khang cửa hôm hôm đào vào màu lùi muôn trông cao bà dây rừng bà dây đông tới trong cầm miên nè xa cao và thom đấy bà cứ vụ bà pi sai và mùi đọt nên chia website game online bà sầm bộ bài mùi nè cam bà chìa trong bóng bóng bà đọt lùi ra hát đôi khi nè mình thà đi thế bà sân chìa ọt miên nè xa cao và thom admin cứ mình ai và miền lôi chạ sang mà tô có đôi chơi tranh play lương công chút tơ có đôi chơi mà sân thì chạ nó thế và bao bọn ai cho check link nữa hàng crown là bay bằng ca đặt hàng hay miền bảo mẫu sân chơi nè và miền bảo mẫu sân chơi nè link nữa hàng crown description và cứ vay mua bay vay cả crown ở than thằng bay và men đó và người mình ô tô trong coi mưa chung và mưa vào đó mẹ rom mùi tha sợ bài chất á quân mai dương đau chậm nói đi hai miếng cái lá co đã tan chẳng khiêm sợ bài chất bà khiêm sợ bài chất khiêm ri ri là khiêm sợ bài hết khiêm ri ri điện bà ni kia chưa cao bắt á bao vốn mình từ rồi lên sau vậy ở thế bà ở thế bà nè ở thế chấm bao vốn đó kia bà châu rum xe phong bà xe chạy lệ phong cái lô miên ca cai đầm rư bà tẹo tôn tận năng chấp mập này ca bật cút là nghịch mình anh ấy còn là tha chia mà trông thế đây là khi ông mưa khơi hay vậy đây sầm khán còn là tha khi ông chọn ở miền ca bật cút bài năng bật to tiết mùi tôn năng bấy còn bật tai bà sân chìm miền đó na kê mặt nẹt phơi lò đôi kể là có ở bao cam của chia dương bà bây sầm ban vay sầm lắp pi hay vi ai mà nẹt tiết rót bán chân cua tại ở quạt bà nẹt tư bà còn miền năng ở quạt tư anh còn là tha chia ca sơn đông po bọc nhom ti bom mấy cái hơi tha straven nâng fly ven ba cái trái và phê từ ngón tay bị kia bom bom á ba cái miên vai rê là pi ha bấm bay đòn học mùi chơi pram chân tứ ba pi ha pram từ đòn ham bơi chân tứ ba cái bàn trái kia chân á bom bom á ba cái lô ba cái bàn trái và phê từ ngón kia cái men thà lỡ vai học sắp lăng to là học sắp được kia ở đây nè cái lô học sắp dương ham bốn tôi vay mùi kê học mùi cho pi các bạn đừng ca sắp thi chẳng sắp thi tôi vay mùi rốt tháng cả lo đo rốt tháng thì sắp thi ba đa ha và mùi chiên thì cả nắng và tam trong đang đưa cho ha và mùi bầm bay ba ha và mùi bầm ba ha và mùi bầm bay tôi ba cho mùi rốt tháng cả nắng khơi nhé khơi dân tàu chiên kì để sao phổ phê tụng ngôn dân dân chọn lên được không phổ phê tụng ngôn nặng bà dân cho tôi lên nên nắng cả lâu dân dân riêng tới tay việc đó là không phổ phê tụng ngôn nắng dân ăn và cho mà vay cả lâu cắm chẳng cứ dân tôi vay cho mùi kê nẹt đại kê cho nên nổi chẳng thấy ủ từ họ thả lấy cái cho nơi bộ phê tầm ngôn Stravet bà miền là cái lá co Sam A bà Sam A à lấy đi màu cái lá co Prachan Chai PK San Chai Muay Thai Gym bà lấy cái cho nơi đằng này cái lâu ủ từ họ thả lấy đôi giờ rốt thang cho nơi Flyvet khơi đấy cái lâu học mua chơi pi khám bà cái lâu học mua chơi pi khám cái lâu rốt thang mình học mua chơi pi khám ấy thay cái chán là cái ăn men chơi cái lâu cắm từ tao vay cái lâu lười thì bạn chẳng cái lâu rốt tháng cái anh vay học pram bàn cái bà cho máu học mùi chẳng cái là có đôi sọc thí con cái lâu con bàn đà hàm bà con tự vay mùi cái slap cho bà slap cho về mặt bà hai cái lâu
cái lá có sao mai môn cái sao mà tia răng hai vai cặp bạch bà nâng này cái lá có môn vai cặp bạch ở bên sầm bát chất hiên na hiên vai bay tôn mùi bà vậy chúng ta bây giờ mình sai chứ mình đằng cho bạn này ca bạc cuốn bà còn giấy đó thằng nâng bông cho bạn này ca bạc cuốn nâng qua tham miên chấm nói mùi chấm nuôn đại qua tha chia cầm đất bọc trong tròn quạt cài làm o nâng này bạc phì bông chụp mánh khơi sầm bát vai bàn lôi tràn sầm bát chất chấm nuôn quạt bà nâng này sầm bát chất bong ca prum sầm nang mùi bay có mình hiên bắt đầu đôi bên sầm bát này bà trầm trời cả nó cứ quạt ăn sơ hiên bắt đầu thì bề mặt á quạt sơ hiên bắt đầu ấy bắt đầu chấm mùi vùng noi lòng sầm bát đươn bà chấm mùi nâng miên sầm ra cả nó bà khơi than lên khi mà chạm đáy đấy bà là o mơ cả một cuộc nóng bà là o mơ nâng này nhưng chắc bà bố nó khi là nên mà ông đọc mùi sai sắp ra một tí hay ngày nay chia ca bà cuộc cho ra sống viên phong bà thay này thay tất đó nữa bà miên sống viên cho ra ai nè ai phần tụ vì lọp sần lọp vì rọp mùi ai xâm bọn công không bắn đọc nặng bọn rọt tầm nặng bà bọn rọt tầm nặng bà công không bắn đọc nặng nặng bọn á bà nê cho lẹc nặng tròn bà lạch chơi bọn á bà dương dây tha xôm xôm nông po ai nẹ đạp phần tụ bà cu tại bị nật mơ tam cặp bất tên nẹ đạp phần tụ đôi chứ ở miền đại cho ra đi ở miền tẹo tôm ấy là nâng chai cầm thì cho bạn này ca bà cút bà kế cứ kê chai cho bà hơi bay vay bay sẽ lọc tầng bay bằng chứ nè ta bà nói miền tẹo tôm ấy là nâng chai cầm phò chai cầm mà cho bà đạp phần tụ thì cú nâng ở bóng á bóng xong mơ lại cho bà bà mơ cho bà cú nâng ở miền chai cầm đạp phần tụ thì bà ở miền chai cầm đạp phần tụ thì bóng á bà xong sẽ đạp ở chỗ bà ở miền đại mật tụ tê ba nâng ngay trăm trai cái miền đại mật tụ mà mình đá ba miền đây còn ho khâu chỉ con từ vẹo pon đây chấm mùi nâng cana cam cà ba cana cam cà ba chấp bắp này cà bạc cụt nâng kịp bạp rồi thôi còn là thay dục mấy những chương việc vạ ở rừng vay sập lọp pí rọp mùi đó à chẳng trong dục mấy những đẹp lụi trong mưa cà bạc cụt nâng trong đẹp lụi chẳng trong sầm lại tha thằng ngày nâng cứ trong lại máu ba đập mùi nâng tại mặt đó ba máu đập mùi nâng tại mặt đó chẳng tẹt tông tận năng cà bạc cụ này dương sừng không than năng miên và to thiệt bằng phôi ố bằng phôi này cho môi cho ra nè ví dụ ngày nay là bà lại là ví dụ đó chết mặt khay bà bầm bay rồi chương chết bầm bùa rồi nè bà lại đi cho một sao bà chương pram rồi nè anh đi sân tài chiến nè quan tro quân khmai bật bật cát xong ở quân mà tên bà sầm ram bằng phôi nè quan tro quân khmai khơi nị dây không youtube nị dây lơ lơ ao tại bàn chun nị dây sman xong bong chui cai chậm lại đi phòng bà Molly bà ở con trai là ca lực lao là bây giờ tham vào này hai sầm bát nè bản trần bà luộc nè anh cùng ọt đào tam Facebook luộc nè anh cùng đào tam luộc nè anh cùng ọt đào tam Facebook bà xa xa bà ọt dồn ọt dồn sầm bát tập hiệp bây sầm bát phía dưới mà khang tiệt bà thay phai bàn ọt bóng bàn có ai tới lấy bàn ọt miền phê tầm ngôn nâng bà dây nông tâm bà cháy gọt bay dù tới xoam bóng này dây rừng thì ra nâng kỳ tị bà chạm bà thiên ọt bóng ra bóng chạm giúp giúp dương này dây rừng kỳ lá co thương thì ra nâng chập bòn cú bà liên dụng mênh nè chân nè xa rộp bà mà bòn bay rồi bà bóng này dây xoam tại chạm bạp kê bà nâng ngay còn là tha trong sông này dây đi côn là bây sản thập bản nà tại bản nóc cho mình bàn thì tròn bản lịch hàng nà thế bà sông sản phải cho bạn đó bà sân chế bom phôn mình toàn sản phẩm cho bạn thế ai cũng coi sản phẩm pin nhiệt tí tí sôn nè sôn cho sôn môi vị nhiệt tí bản nên là hốt máu đào pin để khi mà lại chậm nè khi mà bàn để tròn bản lịch cam về chi nà thế khi mà bàn để tròn bản lịch nhà nà thế bà khi mà này dây đại sa tại khi mà sản lánh hay khi mà vô khơi bản nát khi mà này dây bản nè nâng ngày bong bong miền là bảo ban năng thế hay bong bong này su rau a bị a trong nó cực trong đạn pin lên nâng hai mà này dây rừng rừng rồi thôn chẳng tạ giấc là o con ông cả đời này bị mù bay và lụt lùn màn tên mà su sau đây bong bà an là toán bà mưa tiền o ọt tại mùi cù đại bong bà vậy đồng tâm đăng bạch đai bà đừng mà cù nè chắc bong bong nó khi ba là lái có miền tây và bản năng đáy khi thà bom phun trường còn của trong sầm ra đáy là nghĩa trong trường chụp nghĩa bà hai trường máu bà buôn chụp bà dương đường lại và to tiết bom phun á
បាទកុំមានតែប៉ុណ្្នឹងដែរបងប្អូនហើយបើសិនជាលើកទៅលើលួសត្រូវខកដោយប្រការណាមួយក៏សូមខន្តីអភ័យទោសហើយក៏សូមឲ្យប្រដាល់គុណខ្មែរយើងឈ្មោះដំណើរទៅមុខបន្ថែមទៀតហើយអ្វីដែលសំខាន់អ្វីដែលខ្ញុំនិយាយគឺខ្ញុំជាអ្នកគ្រប់គ្រងរូបហើយវិស័យកីឡាប្រដាល់គុណខ្មែរដើរទៅបានគឺមិនអាចខ្វះអ្នកគ្រប់គ្រងបានទេអញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាអ្នកគ្រប់គ្រងយើងឃើញចំណុចអសកម្មត្រង់ណាយើងត្រូវតែហ៊ាននិយាយហ